Hubo una época en la que el rock no era solo música, era una religión. Las guitarras rugían como profecías, las luces temblaban sobre cuerpos jóvenes que creían que podían burlar a la muerte. Pero la inmortalidad tiene un precio, y a veces se paga con la propia alma. Entre los años 60 y 80, el mundo fue testigo de una generación que encendió el fuego del cielo, y se consumió en su propia llama. Elvis, Morrison, Mercury, Houston. 4 nombres que convirtieron el dolor en arte, la pasión en destino y la fama en un abismo. Ellos fueron los dioses del rock, y este es el eco que aún resuena en las ruinas de su gloria. Antes de que existiera el ruido del mundo moderno, hubo una voz que hacía temblar los cimientos del silencio: Elvis Presley. Nacido en una casa pobre de Tupelo, con la piel bañada por el sol del sur y el alma enredada entre el gospel y el blues, aquel joven tímido cambió para siempre el curso de la música. Su pelvis escandalizó a los puritanos, su sonrisa encendió televisores, y su voz mezcla de deseo y redención convirtió al chico de la guitarra en un mesías del siglo XX. En los años 50, Elvis era más que un hombre, era una revolución con lentejuelas, pero la gloria es un espejismo que exige tributos invisibles. En el escenario era un dios, en su habitación, un prisionero del ruido que él mismo había creado. Las pastillas para dormir se mezclaban con las que lo mantenían despierto. Las giras se volvieron rituales vacíos, los aplausos un eco sin alma. El cuerpo que una vez hizo vibrar estadios comenzó a traicionarlo: sudores, taquicardias, una mirada perdida bajo los focos de Las Vegas. En 1977, el rey murió solo, en su mansión de Graceland, con el corazón exhausto y el alma aún cantando. Elvis no solo inventó el rock moderno, sino también la soledad del ídolo. Detrás del oro, los autos y las luces, quedó un hombre que solo buscaba amor en un mundo que lo amaba demasiado tarde. Hoy, cuando su voz resuena en los viejos vinilos, uno entiende que Elvis no murió, se desintegró en la eternidad del eco. Si Elvis fue el relámpago que abrió el cielo, Jim Morrison fue la tormenta que lo devoró. Nació con el alma de un poeta y la rabia de un profeta sin fe. Estudiante de cine, lector de Rimbaud, Baudelaire y Nietzsche, encontró en el rock una forma de gritar contra el vacío. Con The Doors, encendió una revolución interior. Su voz no cantaba, invocaba. Cada concierto era una ceremonia pagana, un exorcismo colectivo donde el deseo y la muerte bailaban la misma melodía. En los 60, Morrison encarnó el espíritu de una generación que quería quemarlo todo: la política, la moral, los dioses y los espejos. Era hermoso y peligroso, como un incendio en cámara lenta. Pero el fuego, cuando no encuentra salida, se vuelve contra quien lo porta. El alcohol y las drogas se mezclaron con su hambre de infinito. Jim buscaba la verdad detrás del dolor, la libertad más allá del cuerpo. Y como todo explorador que va demasiado lejos, nunca regresó. París, 1971. Una bañera, un cuerpo de 27 años, un silencio espeso. Nadie supo con certeza qué ocurrió, solo que el rey lagarto había cruzado su última puerta. Su tumba en el Père Lachaise se convirtió en altar de los que aún creen que la poesía puede desafiar a la muerte. Morrison no murió por exceso, murió por coherencia, por vivir cada verso como si el amanecer no existiera. Hoy, su voz sigue rugiendo desde los vinilos como una plegaria maldita. Porque en el fondo, Jim Morrison no fue un hombre que se destruyó, fue un hombre que se consumió en la búsqueda de algo más grande que la vida misma. Freddie Mercury no nació, estalló. Como una supernova en el firmamento del rock, apareció para demostrar que la voz humana podía desafiar la gravedad. Hijo de inmigrantes de Zanzíbar, educado en la sobriedad británica, Freddie fue la fusión imposible entre ópera y electricidad, entre disciplina y delirio. Su presencia en el escenario era una invocación de los antiguos dioses, el micrófono como cetro, el público como templo, el amor como religión. Con Queen reinventó la épica.
Cada canción era un manifiesto contra lo mediocre, un himno a la extravagancia de ser uno mismo. En los 70, Mercury era pura libertad. Sus dientes grandes, su bigote desafiante y sus trajes imposibles eran símbolos de un alma que no pedía perdón. Pero la libertad, cuando se vive sin miedo, puede volverse una condena. Entre el brillo de los reflectores y las sombras de los camerinos, el exceso se volvió rutina. Noches infinitas, fiestas que rozaban el delirio, amores fugaces en la frontera entre la ternura y el abismo. Entonces llegó el virus, silencioso y mortal, que cambiaría la historia de una generación. Freddie lo enfrentó con la misma teatralidad con la que había desafiado al mundo. Grabó hasta el último día, con el cuerpo exhausto y el alma en llamas. "Show must go on", cantó, no como consigna artística, sino como epitafio personal. En 1991, cuando su voz se apagó, el planeta entero guardó silencio. Porque con él moría no solo un cantante, sino la encarnación más pura del arte como desafío a la muerte. Hoy, cada vez que suena Bohemian Rhapsody en una radio perdida o en un estadio iluminado, parece que Freddie resucita por un instante. No hay lápida capaz de contener esa voz. La suya fue la vida de un cometa, breve, brillante y tan ardiente que aún deja cicatrices en el cielo. Whitney Houston fue la última voz celestial antes de que el cielo se cerrara. Criada en un coro gospel de Nueva Jersey, aprendió a cantar mirando hacia lo alto, buscando a Dios entre las notas. Cuando abrió la boca por primera vez en un estudio, el mundo escuchó algo más que talento. Era una plegaria hecha carne. Su voz no solo alcanzaba el alma, la sacudía. En los 80, con I Will Always Love You, Greatest Love of All, y una belleza que parecía tocada por la gracia, Whitney se convirtió en la encarnación del sueño americano, una mujer negra, poderosa, perfecta, adorada en todos los continentes. Pero los sueños dorados también tienen grietas. Tras el brillo de los premios y las portadas, había un corazón cansado de sostener su propio mito. El amor con Bobby Brown fue fuego y ceniza, pasión y tormento. Las cámaras mostraban sonrisas, las habitaciones de hotel, lágrimas y botellas. La heroína y el crack, esos viejos demonios del rock, llegaron también a su santuario. Y la voz que había hecho vibrar el mundo comenzó a quebrarse, a temblar, a perder el aire. En cada concierto tardío, Whitney parecía cantar contra un enemigo invisible: el tiempo, la presión, el peso de ser un milagro humano. En 2012, la encontraron sin vida en una bañera de Los Ángeles, rodeada de ecos y de silencio. Los titulares hablaron de tragedia, pero su historia fue algo más profundo: la caída de un ángel que nunca dejó de intentar volar. Porque incluso en su final, Whitney nos enseñó que la pureza no consiste en no caer, sino en cantar mientras caes. Hoy, su voz sigue flotando en los altavoces de medio mundo, como un recordatorio de que lo divino también puede romperse. Whitney no fue víctima de la fama, fue su mártir, la mujer que convirtió el dolor en armonía y pagó con su vida el precio de la perfección. El rock, en su esencia más pura, siempre fue un pacto con el exceso. No se trataba solo de música, sino de incendiar la vida antes de que el silencio la apagara. Elvis, Morrison, Mercury, Houston. Cada uno de ellos fue una llama distinta en la misma hoguera de la inmortalidad. Uno buscó el amor, otro la libertad, otro la belleza, otra la redención. Todos lo encontraron por un instante, y todos lo perdieron al mismo tiempo. Porque la eternidad no se conquista, se roza con los dedos y se deja escapar. El tiempo no perdona, pero la memoria sí. En cada acorde, en cada fotografía, en cada voz que aún vibra entre los vinilos, sigue vivo el eco de aquellos que desafiaron al mundo con una guitarra y un grito. El rock no murió con ellos, solo cambió de cuerpo. Hoy su espíritu habita en quienes aún creen que el arte puede salvarnos del vacío, que cantar es resistir al olvido,
que vivir rápido no siempre es morir joven, sino dejar una huella imposible de borrar. Y tú, que escuchas estas historias desde la distancia del presente, recuerda, los ídolos rotos no son advertencias, son espejos. En ellos vemos nuestros propios deseos, nuestras fugas, nuestras heridas. Quizá por eso seguimos amándolos, porque en su caída reconocemos la nuestra y en su música, la esperanza de volver a levantarnos. La fama se apaga, los cuerpos se consumen, pero la pasión, esa chispa indomable que encendió el rock, sigue ardiendo en algún rincón del alma humana. Si alguna vez sientes que el mundo te silencia, sube el volumen y escucha su eco. Allí, entre los acordes rotos del tiempo, todavía respiran los dioses del rock. La inmortalidad no era su destino, era su condena. Cuéntame, amigo, ¿qué canción sigue ardiendo en tu memoria cuando el silencio cae?